Bismillahirrahmanirrahim. Daraba lakum mathalam min anfusikum. Hal lakum mimma malakas aymanukum min syuraka'a fima razaqnakum fa antum fihi sawa'un takhafunahum ka khifatikum anfusakum. Kadzalika nufassilul ayati liqaumin ya'qilun. Balittaba'a alladziina dzalamu ahwaa'ahum bighairi 'ilm. Faman yahdi man adallallahu wa ma lahum min nasirin. Doroba gawe sapa Allah taala, ja'ala tegese gawe sapa Allah taala. Allah gawe lakum kedue sira kabeh. Ya zaman niku ayyuhal musyrikuna he pira-pira wong sing musyrik. Dadi Allah gawe contoh kanggo kowe niku zaman niku tiyang musyrik. Masalan ing siji perumpamaan atau siji perbandingan atau siji contoh. Kainan ingkang tetep sing contoh mau min anfusikum saking sisi diri sira kabeh atau saking sing terjadi ning kelompokmu sira kabeh. Hal lakum wa ti masal ngene hal lakum ana ta iku kedue sira kabeh mimma sanging apa wae malakat kang miliki apa ae manukum apa tangan-tangan sira kabeh misale min mamaliku ikum saking budak sing mbok miliki utawa donya sing mbok miliki min syuraka utawi ana campur tangan utawa ana wong-wong sing berhak ngatur utawa berhak memiliki. Nggih kula terangno, lakum kedue sira kabeh. Fima ing dalam perkara rozakna kang paring rezeki ingsun kum ing sira kabeh minal amwali sing pira-pira donya wa ghairi lan yane amwal. Bareng ana suraka fa antum mongko te sira kabeh wa hum lan suraka fihi ing dalam rozakna kum iku sawaun iku padha. Takhafunahum ka khifatikum anfusakum. Takhafuna misale kuwatir sira kabeh kasifatikum kaya kekhawatiran sira kabeh anfusakum ing awak-awak sira kabeh amsalakum tegese sejenis sira kabeh minal akhrari sanging pira-pira wong sing merdeka wal makna uta maknane iku ngene wal istifhamu te istifham bi makna nafi kan ku maknane nafi al makna uta maknane iku ngene laisa ora ana apa mama dikukum pira-pira sing mbok miliki sira kabeh iku syuraka iku pira-pira sing nyekutoni laku maring sira kabeh utawa sing napa sing madani utawa sing melok ngatur ila akhiri tumeka maring dawuh Allah taala indaku mungguhe sira kabeh utawa ning ngarepe sira kabeh pakai fam kok hale kaya apa taj aluna gawe sira kabeh badha mamalikillahi ing pira-pira sebagian sing dimiliki Allah mbok gawe syuraka ing pira-pira syarif sing pira-pira mitra utawa pira-pira sekutonan aku Gusti Allah. Kadhalika kaya mengkono-mengkono kabeh nufassilu nafsil ingsun. Al ayati ing pira-pira ayat. Nubayyinu ha tegese nerangno ingsun ha ing ayat misla dalika tafsili sakadane mengkono-mengkono perincian detail atau perincian pokok likau min kedhe kaum atau likau miyakilun kedhe kaum yakiluna kang diakal sapa kaum manane ya tetep baruna kang angen-angen sapa kaum. Bali taba bali anut sapa alladzina wong akeh zalim kang padha zalim sapa alladzina bil isyraki kan ngakoni syirik. Oleh anut ahwa agum ing mu nafsune alladzina zalim, nafsune utawa selerane utawa kaamanane utawa trene pokoke ahwa niku sesuatu yang enggak ilmu itu ahwa bi ghairi ilmin kelan tanpa ilmu. Faman mongko te sapa yahdi iku songe kepet nunjuk sapa man ing wong Abdullah kang esatno sapa Allah. Maknane la hadiah tegese ora ana sing nunjuk iku maujud lagu marang. La hadiah tegese ora ana petunjuk iku maujud sing ora iso nunjukno iku maujud lagu marang man maksudnya. La hadiah illallah maksudnya. La hadiah tegese ora ana kang ngekeki penunjuk iku maujud lagu kediman manane nggih illallah tentu wa malahu. Lan ora ana iku wong akeh minasirin utawa wong sing nulung maniina tegese nulung kabeh utawa kang ngalang-alangi kabeh menghalo kabeh min adzabillah saking siksane Allah. Ya terus niki napa di antara kaifiyah Quran nerangno teng manusa niku ngangge amsal ya. Amsal niku perbandingan utawi contoh. Ngono ya.
Terus amsal niku pokoknya napa cara wong Yogya kok. Contoh sing go perbandingan apa Mas? Misalnya wong iku nak khusuk ra rohan kaya Mustofa ini jenenge contoh. Contoh pengenyek. Oh contoh iku ngenyek. Gak bener kok ngene. Apa kan? Oh ora tuwa-tuwa ora ngene. Ya ora perumpamaan enggak diterjemah. Apa? Perbandingan. Sebab bahasa Indonesia perbandingan. Apa analogi, kias, Misalnya begini. Saya ini punya uang 1 juta milik saya. Atau punya mobil milik saya. Kemudian ada enggak orang lain yang boleh memakai mobil saya, menjual, menyewakan kayak berhaknya saya? Ada enggak? Enggak ada, karena itu milik saya. Nopo? Kowe di bojo, kan ra yo lek wong liya nganggo bojo ora melok. Nah, sekarang begini logikanya, kamu ini ngendikane pangeran. Neng wong musyrik itu orang yang menyekutukan apa? Tuhan. Kamu ini misalnya punya mobil atau punya aset, boleh enggak orang lain setara dengan kamu? Oh ya udah boleh, ini milik saya, enggak boleh orang lain setara dengan saya. Yang paling berhak saya karena ini milik saya. Lha kowe trimo manusa wae ora mau disayi dalam kepemilikan. Kok pangeran sing gawe manusa, sing gawe langit bumi, ana pihak sing setara mbek pangeran. Wong kowe pemilik amatir wae ra oleh ana wong sing setara mbek kowe kok pangeran sing pemilik sejati. Ada sesuatu sing setara, yaiku rupane berhala utawa Yesus utawa siapa saja. Paham sih kalau maksud? Iya. Lha iku jenenge apa? Apa kan? Basa Jawa bocah kampung. Nah, basa Indonesiane perbandingan bocah. Tapi ahli swarga wong goblok barang donya ben swarga. Aksaru ahli jannah al-bulhu. Sing akeh bus swarga wong goblok. Jadi kemungkinane kula mbek Mustofa dhisik Mustofa. Perkarane kok nyambut kula. Jadi kok nyapu sik maksudnya ora putus. Lumayan. Ya kan ya, oke sampeyan lebu sik. Saponi sik terus apa? Aku lagi apa? Tapi swarga wis resik apa? Apa dijenenge? Enggak ini penting. Napa jenenge? Apa kifat? Cara Jawa. Ki Jawa nak manane iku masalah niku perumpamaan. Ora perumpamaan ku riye. Sembrono. Pangeran dia contoh dianggap trimo umpama ngenyek to ora? Umpama barang sing gak nyata, ini nyata. Setiap orang punya sesuatu, pasti gak ada orang lain yang setara dengan dia cara menguasai sesuatu itu. Saya punya HP ini, boleh gak orang lain setara dengan saya dalam kepemilikan HP ini? Cara menggunakan, cara menjual, cara sakarep-karep ide, ada enggak? Kalau kamu manusia punya sesuatu, tidak boleh orang lain setara dengan kamu. Kenapa kamu bikin Allah punya zat yang setara? Nah itu Allah menggugah kesadaran wong musyrik. Cek goblok, cek keliru, muga utek kok eleke ngono. Semper kok anti. Napa niku jenenge? Ora iso kok orane wong cara Jawa. Apa umpama? Nyata kan kamu enggak mengikhlaskan orang lain menguasai rumah kamu itu nyata apa umpama? Nyata. Lah iya makane cuma nane umpama ora oleh, tapi nek kiye-kiye maknane ya umpama. Tapi kan pas maknane ra sadar, cara dilingno terus dicabut mesti. Ya juga. Apa ya? Tandingan. Ono tandingan. Kayak partai politik ono. Kayak PKI, kayak film G30 SPKI ono tandingan ono sing pro ono sing. Apa kan? Nah ini penting sekali karena dalam semua Al-Quran itu amsal itu dipakai tolok ukur sama Allah. Kadar ribuwahul amsal kados niku napa? Anzala minas sama imaan fasalat audiatum biqadariyah fahtamala sayyidu zabada rabbiyal mayuqituna ali finari wa akhliyatina matain zabatum itu. Terus kadar ribuwahul haqqo wal batil. Sama zabadu fa'dabu sufa wa amma ma yanfa'una safa'am kusufil arab. Kadar ribuwahul amsal. Jadi amsal itu real, bukan umpama tapi real. Misalnya begini ya dalam ilmu ikhlas, sama tak latih ikhlas. Ikhlas itu gampang, latihannya gini. Saya itu masih hafal teks yang ada di kitab Hikam begini. Mana aka antatta iya male salaka minal makhlukin.
Afa yubi hula ka antadai atau wahwa rabbul alamin. Jadi wong-wong sing aran hikam atau wali-wali dulu itu kalau ngelatih ikhlas itu gampang. Allah ini saya bawa jam. Ini misalnya milik saya. Allah itu melarang kamu sesuatu yang enggak milik kamu, gua aku milikmu. Boleh enggak misalnya saya ngaku barang yang milik orang lain, boleh enggak? Ya boleh. Karena sesuatu yang milik manusia saja enggak boleh diaku orang lain. Karena itu milik orang lain, misalnya jam atau HP. Apalagi sesuatu sing khas miliknya Allah, yaitu sifat rububiyah, sifat uluhiyah, sifat bahwa Tuhan itu segala-galanya. Enggak boleh orang merasa segala-galanya. Segala-galanya itu sifatnya Allah. Ngatur-ngatur alam ini sifatnya. Kok kamu merasa bisa ngatur dunia? Itu berarti ke Fir'aun. Mengambil sifat yang miliknya Allah. Wong miliknya orang saja kamu ambil enggak boleh, apalagi miliknya. Jadi paham nggak maksud? Mulanya kena sujud itu yang penting, sujud ning pangeran itu penting karena sujud itu khas kita. Kita manusia sungkem ning pangeran sujud. Tapi kira usah ngrasa berhak mlebu swarga. Bangsa berhak wae pangeran. Meskipun kira perlu ngrasa berhak mlebu neraka, meskipun bakat lah ora usah ngrasa berhak. Pokoke ketoke kok parek ngono ae tapi ora usah mlebu napa? Mulane neraka wae wong kafir. Wong mukmin bun neraka iku mukhal ta jan. Mergo neraka iku wae wong kafir. Dadi kena mlebu neraka ora oleh mbek pangeran, ora wae muga mbok leboni. Mulane kula niku optimis, ora ngarah wong mukmin bun neraka, wis mustahil. Piye-piye neraka wis dikekno wong kafir. Lah direke mlebu yo salah alamat wong ora nggone kok dileboni. Lah iku kaya donga muga-muga konangan, kok nak konangan diusir. Mergo iku ora alamatem. Lah diusir kon neraka jenenge syafaat, napa? Dadi sausé dicocokno identitase ternyata kowe mukmin. Tak terus dintas. Karena ora pas napa? Ora pas. Mulane ketika Kanjeng Nabi wong mlebu neraka senajan ana iman sak sekolah darah tetep ditokno. Terus kalau sahabat sing bantah. Ya Rasulullah, bukankah di Quran itu semuanya ada kata khalidina fiha sekali masuk neraka adalah selamanya? Jawab Kanjeng Nabi iku ahlun nar alladzina hum ahluha yang selawase sing berKTP neraka, sing wis penduduk neraka. Memang dia beralamat. Nah, kita itu alamatnya swarga. Cuma sithik kepleset kecemplung. Nah, itu alamatem tetep swarga. Mulane kemungkinan kita di neraka abadi itu mustahil cara ahli sunnah wal jamaah. Karena itu tidak milik kita. Pasti kita tidak boleh masuk situ. Buktinya wong kafir ngobrak kita kalau kita masuk situ karena ini tidak apa? Tidak milik kita. Ya bukan tempat kita. Kita kudu yakin bahwa neraka itu udah sebuah piye caranya. Kok yakin mlebu tuh? Yakin bukan neraka itu mustahil bagi kita. Karena itu udah alamat kita. Mau kita itu mlebu tapi orang beralamat situ. Mulane Nabi ono sing bantah. Ya kurang ajar Nabi jadi dibantah. Tapi ya ono barokah mung ora dibantah ora diterangno. Dadi sing khalidina fiha itu sing berKTP neraka, sing berpenduduk neraka. Tapi walakin nasun asobat dunub. Tapi manusia yang punya dosa terus dicuci dengan api, akhirnya mlebu neraka. Tapi ketika proses pensuciannya selesai, dia nanti masuk surga. Mengenai cara madzhab Abu Hanifah termasuk alat pensuci itu api. Loh itu masyhur itu logikanya gini, pletong itu kan sering campur tanah terus jadi boto, jadi keramik. Ya kayak boto-boto teng bidukan kan mungkin dulu nyun sewu kan dipakai pletong, dipakai nopo kotoran terus jadi boto. Cara madzhab Syafi'i setelah jadi boto harus disuci karena materinya dari sirjin, dari nopo? Dari pletong. Atau misalnya gas nopo sing gas sing saking kotoran itu biogas, mungkin juga dari kotoran. Nah, cara Imam Syafi'i itu enggak suci. Tapi cara Abu Hanifah itu suci karena api itu sudah alat pensuci sehingga boto itu mesti suci karena ngalami pembakaran, berarti ngalami tadbir pensucian. Nanti kita arah wudu, rantuk banyu, rantuk turok. Setelah itu takut neng LPG, itu cara Abu Hanifah suci, no? Paham ya? Alasannya Abu Hanifah karena ketika orang banyak dosa itu disucikan oleh api. Berarti api alat suci. Sebab itu botol yang terbakar meskipun dari teletong suci. Biogas orang madzhab Abu Hanifah. Itu cara berpikir Abu Hanifah.
Ya nak bangsa sing untungno kita setuju, tapi nak wudu ben bening haram lah tetep mater. Apa kang jenenge? Amsal itu jenenge. Enggak bahasa Indonesia. Kadang bahasa Jawa pancen keliru. Ya kadang bener bahasa Indonesia. Mboten bahasa Jawa sering salah kan dhisik ku digawe mau hormat mbek kraton, dadi ora pas-pas lah iku diomongno. Apa kan? Tak contohna meneh misalnya gini. Enggak ini masalah Quran Kang, sekali salah neraka. Orang itu kan dulu orang kafir itu Tuhannya banyak, zaman Kanjeng Nabi gitu ngene Mekah. Cara berpikir mereka, urusan kita ini banyak, kalau urusan banyak Tuhannya harus banyak. Muhammad, kamu ngajak ke Tuhan berapa? Satu. Mat ke wong aneh. Urusan kita banyak, kasus kita banyak. Tuhan banyak aja tidak menyelesaikan apalagi satu. Makanya mereka mengatakan aja alal alihata ilahau wahida inna hadza la syai'un ujab. Ini aneh, urusan banyak kok Tuhannya satu. Itu cara berpikir orang kafir era itu ya, era itu. Kemudian Nabi karena beliau fatona dan diajari Allah disuruh satu perbandingan, dikasih. Ini gue tinggal ayat nih gitu. Dorobalakum masalam min. Ini gue sentengannya. Dorobawaw masalah rojulan fihi surokau mutasyabisuna warojulan salamal dirojul hal yastawiyani masalah terus. Alhamdulillah. Terus kemudian Nabi pidato ya di depan umum. Makanya alamatnya orang alim warasatul anbiya itu harus punya kecerdasan berargumentasi. Karena ciri utama Nabi itu fatona. Ya kecerdasan berargumen. Tapi saya rata-rata gak warasatul anbiya itu goblok-goblok. Ngene ngafir wong sekak mudu kan. Itu musibah tenan kira-kira, musibah dalam Islam. Begini Nabi membuat contoh. Terus Nabi itu pidato di depan umum, ngendikan di depan umum maksudnya. Kalau kalian punya majikan satu dengan majikan banyak, seneng mana? Ya seneng satu. Kalau kamu punya majikan banyak, semuanya memerintahkan kamu, semuanya perintahnya beda-beda. Kalau nggak dituruti marah semua, bingung nggak? Ya bingung. Milih mana punya majikan satu, ketua satu sama ketua banyak. Ya milih satu Muhammad. Nah Tuhan kamu itu ketua kamu. Nah Tuhannya banyak, perintahnya gitu-gitu bingung gue. Oke mat Tuhan satu saja. Lah itu jenenge masal. Lah itu ya jenenge masal. Orang tuh di mindset otaknya dicuci, dibenarkan. Apa ayat itu dorobawahu masalar rojulan fihi syuraka'u mutasyakisuna warojulan salamal dirojul. Allah bikin satu perbandingan. Bagaimana kalau Anda seorang buruh dipimpin oleh orang yang banyak? Disebut apa? Mutasyakisun, yang beda-beda pendapat, beda-beda perintah. Dan kamu satu pembantu sing salamal dirojul, hanya milik satu majikan. Enak mana? Mereka sadar, wah, di majikan akeh repot. Allah ngendikan alhamdulillah, makanya clear semua pikiran kita sama. Orang kepengen gue atasan banyak. Kalau Allah itu atasan kamu, ya harus Tuhan itu hanya satu. Itu jenenge masal. Lalu itu apa jenenge? Itu ndak umpama lah, nyata lah maksudnya. Mulane kula keberatan di mana apa? Ora tau bener kok Mas. Mulane gue pengen andel terus keberatan. Jenenge wong soleh tapi nak ngomong ora tau bener. Wong soleh tok. Apa Mas? Wong soleh juga hormati kan. Walah terang hormati wong soleh. Tapi anak wong soleh kadang yang menyesatkan perkarane gak tau mikir wong soleh. Mulane cara ahli hadis. Cara ahli hadis ngene-ngene. Misale Rugen kok ning perapatan merokokan dangan-dangan. Mustafa men ning masjid itikaf. Iku nak bodoni, iku dosa Mustafa. Perkarane nak bodoni wong ngandel mergo pegane ning masjid. Nak Rugen kan serang ngandel mergo ning perapatan. Iku dosane gede. Mustafa. Dadi cara ahli hadis wong uteke rawi hadis saleh ambek ra saleh, iku sing dibenci sing saleh. Mergo jare ahli hadis cobane agama mulai dhisik wong berpenampilan saleh. Mergo nek Isra saleh kan ora ono ngandel kok ning perapatan. Lho Dimas Kanjeng cara ora tau istighosah ora iso bodoni wong. Nganti iso bodoni wong mergo serbanan, jubah pegaweane istighosah terus ono acara ritual yatim. Iya. Cara awale ning perapatan rokokan ngalor ngidul terus ngeflag. Ayo nanam duit ning nggonku, ngandel gak kira-kira. Ndak jawab. Beneran yang hadis mulai dhisik agama iku kurbane wong sing berpenampilan saleh. Dia tinggal pola agama. Ahli hadis ora aku lho ngono bae lha ngono. Ahli hadis paling diedeng nek ana wong khusuk jebule bodho. Pol gedine. Wis tak bedheki ya Dimas Kanjeng katokan cekak terus ning perapatan. Paham ya? Terus bunga-bunga investasi ning nggonku. Engko tak gandakno. Kira-kira payu to. Tapi nek ibu-ibu wiridan istighosah atau sangger Jumat ritual
penyantunan yatim piatu, serbanan, omongan hati-hati terus sampai. Dekne dindel gara-gara kedok soleh tak kedok preman. Kedok soleh. Mulai hadis muang kelepol nak ambek soleh. Jebule ra bener muang ahli hadis kok ora aku. Masalah cara ahli hadis nopo. Jadi cara ahli hadis wong nak rapati alim kudu kon ketok biasa. Bahaya nak ngomong didel jebule melingkar. Ora sesuai. Lha wong ngapal Quran ra darane anut sunah Rasul. Trimo cingkrang darane sunah Rasul. Saiki nabi ku hafal Quran. Dekne milih sunah sing ora pati abot. Oke, kita ngakoni dekne cingkrang sunah Rasul, tapi sing ngapal Quran yo luwe. Mosok ngapal Quran angel lho ngapal Quran. Mustofa lho Gus Allah kon setor ning nggonku nak ra 18 tahun. Mbok khatam ora Mas. Maksudnya orang perkara goblok, yang saya khusyuk maca nangis. Seneng kok suudon. Seneng kok apa? Suudon. Terus mandi fatakuna terus nangis. Oh, ana apa mas nangis? Itu aku kula teng neraka. Iku apa jenenge masal lho jenenge. Amolane wong ora usah khusyuk nemen-nemen. Dhisik Quran wae gelem ngandani wong kafir. Lakum ne tengene tafsir Jalalan ai ayyuhal musyrikun iki ora kula ora bahan iki dawuh tafsir Jalalan lakum ai ayyuhal musyrikun. Dadi nabi bisa sabar tenan. Wong kafir ning komunitas jenenge Darunad Doa iku ning komunitas kafir mbek nabi diparani. Mereka kan pertama wan talaqal mala'u minhum animsu wasfiru ala alihatikum inna hadza la syai'un yurad. Jadi ketika nabi menggulirkan satu faham, nak Tuhan itu satu. Mereka pun bergerak rapat. Piye Muhammad kok gerakan Tuhan satu? Repot kita. Tuhan kita kan biasa banyak. Wan talaqal mala'u minhum ayo kita rapat. Anim suwasbiru ala alihatikum. Kita harus sabar, kita harus komitmen bahwa Tuhan kita ini harus tetap banyak. Lu di rapat itu Nabi gak diundang datang. Ayo adu argumentasi. Terus Nabi diwari pangeran wa darabalakum darabawu matalar rajulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rajulan salamal lirajul. Ternyata orang kafir, ya dites ngono tok. Kamu seneng enggak punya majikan banyak, perintahnya macam-macam, mereka memaksa nuruti semua. Sama satu majikan saja. Ya senang satu majikan, terus Allah itu ketua kamu, Tuhan itu ketua kamu, pimpinan kamu. Kalau banyak terus piye? Nah, perintahnya gitu-gitu. Akhirnya mereka sadar, terus Quran menanya alhamdulillah. Jadi itu Nabi itu luar biasa sabarnya. Orang terus mutung. Ya ini mutung. Wandani ran urut, kandani ran urut. Dasar celek. Yo kiai ini sing elek. Wong sunah Rasul kon sabar kok. Lah kula nuruti muteng ngaji kan. Ngaji ada toko Rembang rene tegal turu Mustofa, muteng. Ning arep kowe iso turu cara go guri kaya apa. Ya tapi yo ana wong turunan hebat lah, Gus Dur turunan yo hebat. Lan Mustofa nak menawa koyo napa Gus Dur. Jadi turu tapi ana wong ngomong iku paham. Mesti paham nek ana wong ngomong ra paham isine. Pasti paham nek mau ngomong ngomong, tapi ora paham apa isine. Ora putih ora keramat. Lha iku jenenge masal. Apa? Mosok iso darani perumpamaan mboten. Orang itu akan sadar dengan masal tadi akan kados hikam lho. Mana aka antat da'ya mimma laisa laka mimma lil makhluqin. Apa yubihu laka antat da'ya wa huwa rabbul alamin. Allah melarang kamu ngaku barang yang milik orang. Misalnya HP wae rugen tak aku, kan enggak boleh. Wong ngaku wae barange wong ora oleh apa meneh ngaku sing sifate Allah. Kayak Allah itu kan rububiyah, punya hak yaf'alu ma yasha. Kowe ora oleh sebagai manusia terserah kowe. Ora oleh misalnya aku di santri kita dongakno manfaat iki ora oleh kok koyo pangerane nentokno. Ya sempo terserah pangeran. Ora oleh koyo kiai-kiai sing terlalu fikih kadang. Iki tak dongakno manfaat, iki wani aku tak dongakno kuwi. Lha pangeran tapi nentokno manfaat. Amatir kang kiai ora usah ndelang ora mandi barno ora wis. Ora pangeran ra iso kan. Kadang santri misalnya Ruben tak senengi, Mustafa tak senengi dulu ngaji dulu. Misalnya tak gedingi turu, jebule pas turu ngipi ketemu Nabi sing ngrasa apa. Wong ngipi junub yo ora roh. Pokoke ora roh ngono ae, pokoke manusa ora roh ngono wae, sing roh mau pengen. Sifat serba tahu itu hanya milik Allah. Ya sudah kita tidak perlu merasa serba tahu.
Makanya afayubi hula ka antadaiya wa huwa rabbul alamin. Bagaimana mungkin kamu mengklaim sifatnya Allah ngaku barangnya wong ora oleh, apa meneh barangnya. Lah pangeran nak nerangno ngoten pakai masal. Kamu ini pernah enggak punya barang kemudian orang lain setara dengan kamu dalam pengoperasian barang itu. Wong kafir ditanya gitu, ya ora oleh, mata awakku ya aku paling berhak. Lalu alam raya ini milik Allah, semua milik Allah. Masa Allah yang memiliki, kemudian ada zat lain atau benda lain yang setara dengan Allah. Akhirnya mereka sadar, oh nak ngono syirik itu logika yang salah. Terus mereka tobat. Itu termasuk sabari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Murano ning tareh Nabi kaum kafir terus wah tak dalail 1 tahun ra. Nah, ada wong alim ora pati seneng poso. Dasar ora kuat poso. Tapi memang secara tarikh itu memang orang alim itu hujah. Tapi umpama ya hujah ya poso kuwi apik. Tapi kalau dikondok, kalau nak poso terus iku Gus utek ler dulu ya. Jadi uteke terus apa? Mulane dalail ibadah. Aja kok wis ora iso hujah ya ora dalail ya ora poso. Tambah elek meneh. Wis rontok-rontok ana kan. Apa masalah? Aku orang ketemu kan? Gambaran. Murah gambaran nyata, aku gambaran. Loh aku takut. Saya punya barang, itu orang lain tidak boleh sok menguasai barang ini itu gambaran apa nyata? Nyata kok. Malah aku mau darah di gambar. Nyata enggak? Iya, sore somana nih. Dia ini orang iso. Tapi nak gaya kuno mana nih umpomo. Tapi curu kulon cok ngalim. Umpama piye wong nyata kok darane. Apa kan? Iya. Padha pokoke paham ya, pokoke ngono iku. Ya seperti itu, pokoke agar paham ya seperti itu. Kadali kaya mengkon-mengkon kabeh fasilun rang ingsun. Kadali kaya mengkon-mengkon kabeh fasilun rang ingsun ala ayat ing boro-boro ayat. Nubayyinuha terus iki. Fa'aqim wajhaka lid-dini hanifan. Mulane kula suwun nggih pokoke sing ngaji kula nu nak kepengin iman be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakini nabi ku bayina. Bayina ku banget jelas e. Pokoke nabi nak ngendikan itu logika hak, logika kebenaran itu jelas sekali. Sampai wong kafir wae gak berkutik. Mergo nak gawe logika itu masuk akal. Problem kita sekarang kalau soleh kok terus nane itikaf di masjid wiridan, tapi uteke ora mlaku. Itu ya harus kamu hormati kan, tapi dia tidak bisa makili warasatul anbiya dari segi hujjah. Mergo piye hujjah iku watil ka hujjatuna atainaha Ibrahim ala kaumi. Hujjah itu harus diadu sama kaum, sama yang berbeda. Enggak bisa kamu menobatkan orang hanya dari masjid, dari kamar, mbok dungani, mbok wiridno ora iso. Kudu pernah adu argumentasi. Lah sekarang kalau enggak debat terbuka, setidaknya sama-sama dilempar logika Tuhan satu dengan logika tiga kita lempar. Kita lempar di pasaran, lewat internet atau lewat ngaji, lewat terbuka. Nanti kan kelihatan mana yang lebih kuat, paham ya? Karena tadi logika Tuhan tiga, misalnya kalau Tuhan tiga lalu yang paling kuat siapa? Yang bapaknya. Ya berarti ketuanya bapaknya, berarti yang dua anak buah. Berarti nggak jadi Tuhan, pokoknya apapun itu. Nggak boleh kan. Kalau kamu sendiri uzlah dewean mergo ngrasa saleh itu menentang sunnah Rasul. Sunnah Rasul itu memproklamirkan diri kalau dia Rasul dan dia membuka diri dan setiap ayat Allah disebut inna fi dzalika ayat. Ini ayat harus kamu ketahui. Makanya ulama itu anti uzlah. Sehingga mengatakan kitmanul ilmi itu dosa besar. Kalau uzlah itu hatinya saja. Saya secara hati uzlah. Meskipun saya kumpul jenengan hati kula mboten ate eling. Ya joge era aku tau eling kuwe mboten ate. Eling pangeran, eling pangeran diutus eling Kanjeng Nabi. Ya Kanjeng Nabi dititipi kowe lah mulet. Mulet yang dititipi repot. Sing ngendikan Nabi, titip hak bibi umatku. Akhirnya samina. Jane kita oleh protes. Tapi piye sing ngendikan Kanjeng Nabi tope ngono badhe kapundhut ngendikan umati. Gus bereso do bulet tuh bereso. Terus karwan apik ora ngarah Nabi ngendikan apa? Gara-gara bulat tuh. Mana orang kiai di umat bulat kok tersiksa, Nabi sebagai seorang abe bulat kok tersiksa, biasa wae. Ndak ngono lagi. Contoh gampang itu begini misalnya. Nabi Musa itu pernah debat sama Firaun. Perdebatan satu begini di depan umum. Saya ulang lagi ini di depan umum. Musa, lalu Tuhan kamu itu siapa? Rabbus samawati wal ardi, yang menuhani langit dan bumi. Firaun cek ngene.
Oke, kalau Tuhan kamu itu Tuhannya bumi, saya berkali-kali jalan-jalan kemana-mana. Ma'alim tulakum min ilahin wairi. Kamu tahu kan di sini yang dituhankan saya tok. Oke, ya. Terus Fir'aun masih membuka satu logika. Tuhan saya menghuni langit, kata Musa. Haman diceluk, Haman, ibni li sorhal ali ablughul asbab masyhur ya Haman ibni li sorhal ali ablughul asbab samawati fa'atol ya ilahi Musa. Haman, saya bangunkan piramida yang tinggi, saya ingin melihat di langit, betulkah ada Tuhan Musa? Ini kan jelimet, karena nanti kalau piramida dibangun, Fir'aun naik pun kan nggak pernah melihat Tuhan, dia tetap akan GR. Yang Tuhan saya, ternyata setelah saya bikin piramida di atas juga nggak ada. Apa yang bisa mengalahkan Fir'aun? Adalah hujjah. Akhirnya Nabi Musa merasa mensifati Tuhan, Tuhannya langit bumi itu nggak efektif dalam konteks melawan siapa? Fir'aun. Akhirnya Nabi Musa ngetikan gini, ya sudah gini aja, Rabbukum wa Rabbu abaikumul awalin, yang menuhani nenek moyang kamu. Itu langsung KO Fir'aun. Karena umatnya Fir'aun baru sadar kalau Fir'aun Tuhan, babanya tanpa Tuhan dong. Kan Tuhannya datang terlambat. Mereka tahu Fir'aun punya bapak, punya mbak. Kalau sekarang Fir'aun Tuhan berarti babanya tanpa Tuhan. Karena Tuhannya lahir kemudian. Kalau Yesus Tuhan jangan lahir di bumi dong. Gak melok gawe jadi pangeran. Sekarang Tuhan Yesus lahirnya di bumi. Lalu sebelum ada Yesus, bumi yang gak bikin siapa? Kan Tuhannya baru lahir. Nah itu terus banyak anggota kerajaan yang iman. Ini yang nantinya jadi cerita waqala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumun imanahu. Karena ketika debat itu kelihatan kualitasnya Musa jauh di atas kualitas siapa? Fir'aun. Makanya mereka diam-diam iman. Makanya hujah itu kuat sekali karena orang nggak bisa bantah. Badina wong soleh sing khusyuk. Iku akeh wong kafir astagfirullah ning atine ngono. Ceritane ana wong pegawai di sini astagfirullah wong anak turun ke ora. Ora tahu kepikiran bikin perda apa sing iso menghalau wong zina, tak gerakan apa wong punya semua. Mulan bener ahli hadis, ahli hadis nek orang saleh nek fatwa pamut. Sing meneng ae tika virus kecangkeman wis mbah meneng. Ku penting pola ahli hadis. Tapi aja aku lho, ora aku lho, ahli hadis. Masyhur. Imam Malik itu selawase ning Masjid Madinah tukang itikaf, tukang mulang. Itu ada orang di komunitas Masjid Madinah. Wajat tu fil Madinah di mi'ata faqih. Saya di Madinah menemukan mi'ata aminin. Saya di Masjid Madinah menemukan 100 orang bisa dipercaya. Lawi itu minu ala baitil mal la tamanu. Kalau saya aja diberi kekuasaan mengelola baitul mal pasti bisa dipercaya. Ma akhadtu minhum al hadis, tapi saya tidak pernah mengambil hadis dari mereka. 5 ya Malik dari laisu min ahli karena mereka ada ahlinya. Nah, ke ahline kan takoki cara wong nate ditakoki wong ra alim takoki ora. Masyhur. Jadi orang cerita, perang Siffin itu Abdul bin Mas'ud itu bela Ali. Jadi asing ahli hadis. Iya, wong gede urip pernah. Mergo guyonan-guyonan itu perang Siffin tahun sekian. Zaman itu Abdul bin Mas'ud itu wis kabundul. Lah nek melok perang Siffin berarti dene tani meneh. Orang ahli hadis kan ngerti tanggal-tanggal napa? Ngerti napa? Tanggal-tanggal. Sehingga ahli hadis itu tahu betul kalau ada rawi kok kualik. Itu tahu betul. Makanya ahli hadis itu gak mungkin nyon sewu. Misalnya orang Syiah bilang, kalau orang Syiah kalau memprovokasi kan gini. Kok iso Abu Bakar jadi penggantinya Nabi? Nabi itu dia putu, kok iso keliyo? Wong ana putune kok keliyo misalnya. Wong ana putune kok yaitu Said Hasan Husain kan putune Kanjeng Nabi. Wong ana putune kok keliyo. Nah ahli hadis cara berpikir sederhana. Sayyidah Fatimah itu nikah itu tahun ketiga Hijriah. Pas Nabi sugeng itu Said Hasan Husain itu cek umur 7 tahun, 6 tahun. Nabi sholatnya cek ditumpaki be Said Hasan Husain. Bahkan masyhur kena apa uyohe bayi lanang mau disirati tok. Mergo wong roh kabeh pas Said Hasan nguyuh ning pangkuane Kanjeng Nabi. Ya corok-corok iku. Menjejek cilik. Nah saiki umur segitu mungkin enggak jadi pengganti Rasulullah dalam hukum Islam. Ngejek sobi. Paham ya? Lah tapi nek kowe wong khusyuk lunak-lunuk mesti kandhani. Sing bener ku sih ya, jajal mbah ana putu kok keliyo. Kowe ikhlas mbah nek ana putu kok wong keliyo. Ora ikhlas sing ana putune jek keliyo. Kan gak mikir ngono Mas, paham? Terus berhubung dekne khusyuk, ngandani wong, ngandel meneh kan wong khusyuk. Ngono maksud. Paham? Tapi nek ora khusyuk kan ora wong ngandel. Mulane saranku kan ora pati ngalim cukup kusuk teman-teman. Kuwatirku nek omong kamu sing keliru ku tidak. Kok kasusnya Dimas Kanjeng iki. Umpama dekne preman gak iso gak ngumpul dhuwit sebanyak itu. Jawab.
Tidak bisa. Biar gara-gara berkedok khusyuk. Tapi ojo terus kowe ra khusyuk, ojo kan seneng kok nantang perkara. Mesti ojo fatwa, kalau tidak khusyuk jangan fatwa. Pokoke itu ahli sunnah dari Abu Bakar Umar. Toh ahli sunnah tetap menghormati ahlul bait. Enggak ada ceritanya ahli sunnah benci ahlul bait. Pasti menghormati ahlul bait. Kita pasti meyakini khamisul khulafa itu ya Sayyid Hasan. Kita sangat menghormati. Kulo nu gadah tek-tek pidato di Sayyid Hasan Husain karena saya pengagum beliau. Cuma nak pas iku kok mengganti siapa? Rasulullah itu secara umur boten boten. Karena masih kecil sekali. Pun kalau terus nggih. Kadzalika nufassilul ayati liqaumi ya'qilun. Bagi wong sing ya wis akhirnya Musa sinten Firaun sak balane krasa nak pangeran iku. Napa? Mboten Firaun. Mergo nak pangerane Firaun terlambat datang. Mergo babae berarti tanpa pangeran iku jenenge cerdas. Rabbukum wa rabbu abaikumul awwal. Ya sama seperti Nabi Ibrahim. Pangeranmu sapa jare Namrud? Pangeranku sing uripno sing matekno. Jare Namrud penjara loro, sisi tok ditekek, sisi tok dibarno. Lho aku mateni ya iso, nguripno ya iso lagi cek urip. Ya kan kowe ra iso nerangno wong sableng, ini ndak menghidupi ngembaro kan gak iso wong sableng ngono kok. Akhirnya enggak ganti debat ae, ganti pasal. Pangeranku sing njalakno srengenge dari timur ke barat. Kalau kamu Tuhan, sekali-kali ke barat ke timur. Kan gak iso fabrital tadi. Jadi debat itu gak usah kowe ngomong tahkik-tahkikan, tapi yang penting ku nak kira-kira mandi yo genti ojo kok. Ndak seperti itu maksud saya. Kok maksud saya piye wong sableng kok maksud-maksudan. Wis pokoke genti alat debat ngono ae. Kayak Nabi Musa tadi ketika mensifati Allah Tuhannya langit dan bumi kan Firaun enggak mau kalah. Karena dia merasa yang menuhani langit dan terus digenti. Kalau gitu yang menuhani mbah-mbah kamu, nenek moyang kamu. Wah semuanya itu orang mesti mikir kalau Firaun Tuhan berarti enggak ada generasi sebelum Firaun. Lagi kalau Firaun Tuhan harusnya kan enggak ada orang atau manusia atau generasi sebelum Firaun karena semua makhluk menunggu adanya tuh. Nah Tuhannya wis terlambat gini. Lalu orang-orang dulu Tuhannya siapa? Ya itu akhirnya hadirin sadar kalau Firaun itu tidak Tuhan. Semenjak itu banyak yang mengkhianati Firaun. Itu disebut waqala rajulun mu'minun min ali Firaun yaktumun apa? Iman. Nah ini orang-orang yang akhirnya mengkhianati siapa? Firaun. Ketika ada rapat untuk membunuh Musa dan Musa masih di Mesir, yang ikut rapat membocorkan ke Musa. Disebut wajah arojulum min aqsal madinati napa yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtulu ka fakhrus inni lakaminan nasih. Jadi apa? Berdebat karena dia sudah apa? Iman, makanya ketika ada rapat membunuh Musa, orang-orang yang ikut rapat tadi pagi sudah membocorkan ke siapa? Musa. Barokahnya apa? Karena sudah iman. Kenapa iman? Karena dia menyaksikan perdebatan Musa dan Fir'aun. Dan secara skor Fir'aun itu gak levelnya. Ini yang diyakini ahlul ilm. Dan itu yang ada di Quran. Tapi wong Islam itu rata-rata seneng sing rontok, sing seru. Sehingga sing diceritakan menangi Musa itu pas adu kedikja. Ya, itu sing innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu ya ana Qur'ane, tapi sakjane iku tanpa iku pun wis menang. Tapi berhubung Allah pirsa sebagian umatku senengnya seru-serunan. Akhirnya dituruti juga yang model seru-serunan. Tapi ajane ahlul ilmu gak butuh itu. Paham napa? Gak butuh seru. Seru niku. Mergo wis bener. Fa'akim mongko jumeneng sira ya Muhammad wa Muhammad. Fa'akim mongko ndakok sira ya Muhammad wa Muhammad wajah kae wajah sira. Lidini ketia agama Hanifan Khalid cecek mailan tegese ingkang condong ilahi maring adinil khalis. Akhlis tegese murnekno sira dinaka ing agama sira. Terus lillahi krana Allah sarasan anta sira wa manan wong tabi akang ada sapa man kae sira. Agama iku apa fitrah Allah iku fitrah Allah khilqatahu tegese penciptaane Allah alatikan. Fatara kang wis gawe sapa Allah taala anasa ing manusa alih ing atase fitrah. Wa ya te fitratun nas ya dinuhu berarti fitratullah mana fitratullah linnas atau fitratun nas bi fitratillah ya sami. Iku dinuhu iku agamane Allah ilzamu tegese netekono sira ing fitratullah.
La tabdila ora ana pencipta, ora ana penggantian ku mujud di khalqillah kedue aturane pangeran, manane ciptaane pangeran, aturane pangeran elidinihi tegese krana agamane pangeran. Ela tubadilu tegese aja geman ganti sira ku ing din. Kados nyata nggih hujah Kanjeng Nabi Malik kula contohno nggih. Orang kalau perang itu kan takut mati. Yang namanya perang itu kan potensinya mati. Itu dulu sahabat-sahabat itu kemudian ada syair itu terkenal sekali. Itu begini kalau motivasi perang sebut ini. Wa malam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadatil asbab wal mautu wahidu. Kalau nu hafal syair itu bapak riyen sering mau syair. Meskipun itu syair yang sudah dimodifikasi dari dawuh-dawuh Nabi, karena Nabi itu tidak mau menghentikan apa? Syair. Apa tadi saya pertama dia namanya? Wa malam yamut bisayfi mata bi ghairihi. Orang yang enggak mati dengan pedang, toh nanti tetap mati dengan yang lainnya. Wa malam yamut bisayfi toh mesti mata. Kan orang enggak ikut perang kan takut mati. Okay. Orang enggak ikut perang itu kan karena takut. Lalu mati sendiri bisa dihindari enggak? Kan enggak bisa. Paham ya? Wa malam yamut bisayfi mata bi ghairihi. Orang yang enggak mati karena pedang mati dengan cara yang lain atau dengan sebab yang lain. Mu'ta'addadatil asbab wal mautu wahidu. Mungkin penyebab mati itu banyak tapi tetap saja mati. Itu dulu bahkan perang yang menakutkan saja itu kekuatan argumentasi menjadikan orang itu ya biasa saja perang dulu zaman siapa sahabat. Ketika misalnya Nabi mencontohkan begini, ini bukti bahwa Nabi itu hujjatullah al-baligha. Saya punya kitab namanya Hujjatullah al-baligha. Di situ ada argumentasi para nabi mulai zaman Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Saya punya kitab banyak, ada Hujjatullah al-baligha, ada Hujjatullah al-alamin. Kebetulan saya sering baca dan paham. Mesti ora paham-pahaman, ya paham tenan. Ini bukan karena sombong ya. Wong ngomong kayak kula nu penting, sing hasud ben nyaingi, sing jadi seru gitu. Coba hasud terus geremeng tok ora gelem menapa. Ya ini. Sing seneng tambah percaya. Ketika Nabi ngendikan al-qatil wal maqtul finnar, yang membunuh dan yang dibunuh sama-sama masuk neraka. Logika iba manusia akan mengatakan ya Rasulullah hada al-qatil fama balul maqtul. Oke, kalau yang membunuh di neraka kita sepakat ya Rasulullah. Lalu yang terbunuh dosanya apa? Dia kan korban, ngapain tetap di neraka? Ini dalam konteks orang duel ya, orang duel. Dia orang apa? Duel. Nabi jawabannya tadi kan pertanyaan hanya berdasar iba. Oke, kalau yang mati di neraka kita sepakat ya Rasulullah. Lalu dosanya yang terbunuh apa? Jawabnya Nabi enak. Innahu kana harison ala qatli sahibi. Dia sebetulnya mentalnya juga pembunuh, cuma nasibnya sial saja dia terbunuh. Dalam konteks orang duel itu kan sama-sama mentalnya qatil ya enggak? Orang duel itu semua mentalnya qatil apa maktul? Qatil, pembunuh semua. Cuma nasibnya dia maktul. Berarti maktul itu status sejati apa status enggak? Enggak. Maktul itu nasib. Statusnya dia tetap qatil. Itu hebatnya Rasulullah. Ya saya ulang lagi, ada orang duel sama-sama bawa pedang. Fal qatil wal maktul finnar. Yang membunuh maupun yang dibunuh di duel loh ya sarannya ya, jangan tidur terus dibunuh. Misalnya Ruhin turu tak sebelah, maktul ini. Tapi kalau dia duel, terus dia mati. Dia mentalnya qatil, nasibnya maktul. Dia mentalnya pembunuh, tapi nasibnya terbunuh. Makanya dia tetap di neraka, karena hakikat mentalnya pembunuh. Cuma nasibnya terbunuh. Paham ya? Makanya menurut saya, aku ora perlu saatnya tokoh-tokoh politik sing kalah atau ragu. Mentalnya mengalahkan dia, nasibnya kalah. Jadi gak perlu gue ibah, dia mentalnya juga ingin mengalahkan. Cuma nasibnya kalah. Mana kalau nunggu ya kadang ya sakit kayak cilik, nah hasud ya sakit. Kadang-kadang mentalnya kompetisi. Cuma nasibnya kalah. Tapi begini keliru, kan kompetisi dalam kesalehan. Bedanya kan itu. Tapi nak mereka hasud harus kamu luruskan. Sami mbah, ambisine sami, cuma nasibnya mriku. Nah hasudnya kenemenan deleng. Bagi pulau ini bukan saya korbannya. Saya kenapa harus nerangkan ini? Karena korbannya itu guru saya, kadang gurunya. Saya tuh masih ingat zaman Mbah Sahal, zaman Mbah Mun, Cek Kerso ngendikan banyak. Yos kiai cilik, kiai gede tuh hasud, malah lor, duwe randuwe bener gak duwe. Kayak aku jadi kiai gede, mau ora bener untung jadi kiai gede.
Dewe bahasa Ali kan tadi. Ya karena tadi ya kadang-kadang itu setelah kiai gede bawa mobil terus pidato. Ya kiai bisa berjuang. Kuwi ku melaku. Kiai babu runcing berjuang melaku ora koyo kiai sing numpak mobil. Lah kiai dhisik lah cara menangi di mobil yo numpak mobil dhisik ku numpak mobil. Sopo? Mau digo kasut mbek kiai sing numpak mobil ku critane tok kiai zaman dhisik. Mak melaku ke mondok ke berjuang yang melaku 10 kilo gak go mobil. Mau sangu karak, ora koyo kiai saiki go mobil marunge ning go kasut. Bang kasut iku go alat. Kulo bolak-balik demengi kiai cilik. Makanya ini kan masalah. Nah cara kulo nggih nate kiai cilik, saiki lah kulo nggih rasa cilik. Kasut iku pokoke penyakit elek, dia rasa kasut. Wis biasa wae ana kiai gede, alhamdulillah ana sing gede. Ana sing cilik ya alhamdulillah ana sing cilik. Wong cilik ya fil jannah gede gitu kok. Ya, tapi gara-gara wae nek kula suwun nggih kowe nak cilik aja kasut, nak gede aja sombong. Nak cilik ora usah diperengi sombong, wis ora iso sombong kan. Wong diutang wis ora iso sombong. Singgung ora iso. Ya gede aja kon tawadhu, angel kang lagi gede kok kongkon. Tawadhu. Tadi yang dihitung Allah itu mental. Mentalnya itu apa? Mentalnya mengalahkan. Meskipun dia kecil, kalau mentalnya mengalahkan ya dihitung al-mukhlif, orang yang ingin menang sendiri. Karena tadi saat kiai cilik ngerasani kiai gede, mentalnya dia itu kan menjatuhkan orang lain. Berarti mentalnya dia itu menjatuhkan. Enggak betul. Tapi kamu tidak usah benci, cuma kita ingatkan supaya kita ini enak semua. Ojo kok pepet cilik terus ngasuti sing gede. Berarti wong mesti gawe sing gede. Wis mesti. Soal ini dunia Quran wong gawe gede Allah gawe gede barwani, kok ning dunia kitab wong gawe gede bangun bahasa. Orang akhirnya wis menerima iku kersane pangeran mau apa. Wis ngono pangeran tiap angkatan zaman Imam Syafi'i gitu. Orang gawe Imam Syafi'i gede. Imam Syafi'i wonge gaya kan mboten kados kula. Kuwi ayane pol Imam Syafi'i, tapi wong soleh. Itu orang-orang yang sowan beliau karena kalah debat. Itu aslinya mau kalah, tetap kepengen debat. Bar gremeng. Wah, kayak Ane Syafi'i jare saiki kan. Awas kapan-kapan tak jotos. Ini bahasa aslinya. Wong Arab kan wong Mesir kan dia hidup di Mesir Imam Syafi'i setelah debat. Itu bahasanya mau jotosi. Kulo ora sak jeneng-jenenge rong, kulo sering maca tarikh. Kita terangno ora paham, bar yo lali. Walhasil tapi pas debat itu dia kalah. Terus si orang tadi ini gelala pas ngeremeng ketemu murid Imam Syafi'i, lapor ke Imam Syafi'i. Ya Aba Abdillah, orang yang tadi tak tunduk sama Anda, dia tunggu dumal protes. Muni ya yo mau ngarepe jenengan. Jadi Imam Syafi'i lucu. Berarti aku hebat. Aku karismatik. Wong sing gedenge ngarepku rawani. Jadi Imam Syafi'i nak dirasani wong seneng. Berarti aku wibawa, nak ngarepku rawani. Iku Imam Syafi'i. Jadi dia pikirannya positif. Ya mestinya diceritani dirasani wong kan gedeng. Imam Syafi'i seneng. Nanti ngerasani berarti di depannya enggak. Berarti aku wibawa. Butine ning ngarepku rawani. Wanine ning mburi. Berarti aku wibawa. Jadi Imam Syafi'i ku gak tahu. Wah munafik ning ngarepku nyucuk jebule ning guling rendah. Berarti aku wibawa. Imam Syafi'i wong lucu. Justru cara berpikir dia unik. Masyhur. Akhirnya dia gawe syair kula apal syair ini. An-nasu syauq, manusia itu kayak bunga mawar. Ya manusia itu kayak bunga mawar, itu masyhur. Bunga mawar itu adalah lainun itu lemas, idza nadhuru kalau hanya mereka melihat. Tapi kasar kalau mereka pegang. Jadi manusia itu delok padha, wae ora asik. Kowe wong marung, misale wong bedukan delok padha, do jagongan, ketemu tanggane takok, kan asik delok padha. Tapi dia rasa akrab. Jebule asik guya-guyu ngrasani tanggane. Tapi delok padha, cek Islami ini saling senyum iku ibadah. Bareng kok rungokno jebule senyume iku ngrasani tanggane. Mulane jare Imam Syafi'i, wong delok padha. Kowe ngaji tafsir Jalalain, delok padha kan apik. Ngaji maknani. Ora usah parak-parak. Kenapa sergap ngaji? Di bang rumah nganggur. Ora ditakoki, sok kok ngaji yo. Ngaji delok padha. Masyhur syair Imam Syafi'i itu manusia itu kayak bunga mawar. Jadi nak mbok delok padha iku indah, nek mbok cekel iku kasar ono ri. Manusa yang ngoten. Mangane pacaran iku asik, ora rasane. Ora rasane. Kederane kiai, mlane kula kiai lah ora seneng mbok derene kowe. Kowe lah yo ora kuat aku yo ora kuat. Derene Gus siap. Turu iki ku jare sapa.
Paham ya? Jadi melalui wong ngaji ilmu akhwal, ya itu sudah trennya manusia seperti itu. Dzalikat dinul qayyim. Walakin aktsara nasi tetapi nek agak dia manusa ai kufar Makkah tegese kafir Makkah la ya alamuna kurang ngerti sapa kafir Makkah. Tauhid wa ing tauhid pengiran. Wong apik ku sapa muni bina kang balik kabeh ilahi maring Allah rajina tegese balik kabeh ilahi maring Allah taala. Iman dalam perkara amara kang perintah sapa wa taala bi ing mawana hal nyegah sapa wan sanging. Utawi dawuh iki ku halun dadi hal min fa'ili akim sanging fa'ili lafat akim. Muni bina iku hal sangka kata napa? Fa'akim. Tapi itu janggalnya fa'akim mak mufrad. Mukhatabe mufrad kanjeng Nabi Muhammad. Munibina napa? Jama'. Berarti khale jama' tapi sahibul khale napa? Mufrad. Mulane dijawab Imam Suyuti, khalun min fa'ili akim wa ma urida bihi. Manane khal sangka lafat akim lan sing terkandung ning lafat akim yaiku khitabun lin nabi, khitabun li ummati. Kalau Allah ngitopi kanjeng Nabi berarti padha karo ngitopi umat. Wa malan perkara urida kang den kersane apa mabi lan akim. Akimu tegese nglakoni ya sira kabeh. Wa taqulan wedya sira kabeh ing Allah khaufu tegese wedya sira kabeh ing Allah. Wa akimu lan nglakoni ya sira kabeh salat ing salat wala takun lan aja ana sira kabeh minal musyrikin setengah sanjang sing musyrik kabeh. Minal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a. Wong musyrik ku sapa? Ya minal ladzina iku wong akeh. Utai ladzina badalun dadi badal bi adatil jari kelawan baleni huruf jar. Farroku kang podo misah-misah atau kang podo gawe napa? Apa kang gawe perpecahan sapa ngakeh dinahum agamane. Wong Islam ora ono sing pecah kan. Wong Islam iku apapun ana Syiah, ana NU, ana Muhammadiyah, ana Wahabi, ana Idrisi, ana mbok takoki pangeran tetep Allah, nabine Nabi Muhammad. Mulane ning gone komunitas muslim dunia sing masalah Ahmadiyah tok, mergo ketambahan sih. Mirza Ghulam. Makanya Arab Saudi itu orang Syiah itu di Arab Saudi masih boleh haji, tapi kalau orang Ahmadiyah nggak boleh karena orang Syiah pun masih Tuhannya Allah, Muhammad nabinya masih satu. Yang beda-beda agama itu hanya Katolik, Protestan, terus Anglikan itu memang benar-benar beda Tuhan. Kalau kita ini enggak, ya tentu kita beda politik. Macam-macam, tapi itu kan enggak prinsip. Yang prinsip dalam agama itu kan Tuhannya umat Islam siapa? Seluruh umat Islam. Oh. Makanya yang dikritik pisah-pisah itu hanya non-muslim. Paham ya? Jadi kita ini pisah itu mau majazi dong, enggak hakikat majazi. Ada NU, ada Muhammadiyah, ada ayat NU, ayat Muhammadiyah sampai ikut titinan. Fastabiqul khairat. Oh, dari Muhammadiyah. Tapi nak NU seneng dari no? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil. Makanya sampai jadi guyonan tuh ada orang NU, pemuda NU engkek. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ditambahi taala kan enggak ada sunnah Rasul. Setelah itu ada pemuda Muhammadiyah pidato. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala wabarakatuh. Saking mangkelnya. Tadi warahmatullahi kok ditambahi. Dia menyaingi warahmatullah tanpa ta'ala. Itu hanya anekdot, tapi itu cerminan bahwa yang penting kita ini beda. Tapi akan selalu ada orang-orang alim yang biasa. Dulu Kiai Fakih Mas Kumambang itu gurunya Mbah Zubair. Mbah Zubair itu abahnya Mbah Mun. Dulu alim-alimnya orang Gresik itu namanya Kiai Fakih Mas Kumambang. Itu beliau itu gak mau kentongan. Kalau kentongan itu Nasrani. Soalnya dulu kan zaman ada ide adzan kan sahabat nausul kentong ya Rasulullah, kata Nabi nanti mirip orang Nasrani. Api nanti mirip orang Majusi. Kalau trompet, wah mirip orang Yahudi. Pas ide itu ada sahabat lari-lari mimpi diajari azan. Terus mimpinya sahabat tadi dipakai napa? Azan Allahu Akbar tanpa kentongan, tanpa trompet. Tapi kiai-kiai alim di Indonesia wali songo pakai beduk, pakai kentong. Dan itu ditentang juga. Sebenarnya yang tentang itu tidak hanya Muhammadiyah, tidak hanya Wahabi. Di internal orang-orang alim banyak yang tentang. Kiai Fakih termasuk yang tentang itu. Kiai Fakih itu Gresik tapi yang ikut jalan mana Kiai Fakih itu? Yang ke Tuban, di Paciran ya. Jadi gak sing terkenal itu, sing Tanjung Kodok itu. Apa tuh istilah itu sing Kiai Paciran terus terkenal. Yang Tanjung Kodok itu. Kenapa Kiai Fakih? Buatan tampungannya Kiai maksudnya terkenal itu.
Sedayu. Gue senang dolanan. Sampai dulu itu ketika Mbah Mun muda itu, Mbah Fadl itu yang beduk. Muridnya itu pinter, masyhur guyonane kiai-kiai. Jadi kentong dibungkus mbek sing tiba ada beras goni, goni sing lomba lari karung itu. Bareng kiai ini teko, wae dulur tong tapi suarane ra pati. Tong bid'ah. Mboten Mbah niki mun kula bungkus. Goni, kula entuk goni. Mboten entuk. Jadi ning dunia pesantren itu wong alim-alim wis do iso gitu. Walhasil singkat cerita Ki Fakih Mas Kumambang itu masyhur. Terus kados Mbah Sahal itu ngaji Mbah Zubair ngaji Ki Fakih Mas Kumambang, Ki Fakih ngaji Mbah Mahfud Termas. Ki Mbah Mahfud Termas ngaji sing aran I'anatul Thalibin saya tapi bakar sinten? Satu. Nah Mbah Mun ngaji Mbah Karim Nirboyo ngaji Mbah Hasyim Asy'ari ngaji Mbah Mahfud Termas. Jadi idolnya itu di Mbah Mahfud Termas. Cuma ngajinya di Mekah, bukan di Termas. Yang Termas sekarang itu yang adiknya Mbah Mahfud. Jadi yang Duriya sana itu durianya Mbah Dimyati, bukan Mbah Mahfud. Nah itu murid-murid yang alim-alim itu beda-beda. Termasuk Mbah Hasyim mentoleransi, tapi kalau Mbah Fakih enggak. Moh tenan kentong. Dibantah mbek santrine, mulai dhisik santri senan bantah. Mbah nek ana kentong ngomong krungu adzan piye nek ape salat. Mbah Wali kadang metu gayane, aku fakih. Mosok adzan kalah mbek kentong. Ndekne adzan kok Mas Kumambang wong sak Sedayu, sak Gresik, sak Lamongan krungu kabeh. Dadi kerawate Ki Fakih tau adzan sak kabupaten krungu. Mosok adzan kalah mbek kentong. Adzan. Nak speaker kan sak rong desa tok, sak kabupaten. Mulane wong alim kudu kadung ngamuk bareng. Nek ngamuk ora keramat-keramat. Tapi balene ya ora iso pisan. Mulane wong iku kudu ngalim. Ya wong alim macam-macam, keramat itu macam-macam. Jadi aku lho niku pondok kula ya ana kentong. Biyen bapak nggih kentong. Ya tetep kentong. Kula nek takok iku, jare kentong ku nasrani. Sing wae nasrani iku apa jenenge? Kelontengan iku larang kok. Iku ora ngopreng ora ono dadi. Lah iya sing mirip nasrani kan apa? Kaya gento yo. Lonceng kuwi ngopreng. Padahal ning ndi? Kowe sing nunduk iku mirip satpam iya ora mirip gereja ora. Kan mirip satpam sing nunduki ana banjir ono. Umpama Nabi pirsa iku dipadakno wae satpam ora wae wong gereja. Untuk aku salah, lu iya sampai jajal loh. Kowe Nabi kenal aku ulama kira waro satu labi ya. Tes wis. Padanane kentongku iku ambek gereja karo ambek wae gerdu sapam apa? Pos Kamling. Iku mirip di. Pos Kamling ora mirip blas. Cek Paus Yohanes ning gone Italia takoki, ini mirip ndak dengan milik Anda? Wong kono kok wesi larang terus wapi terus wah iki kentong kadang kok bongkotan sing wis meh rayapen niku terus. Beda apa sama? Beda. Mun cara kula ora setuju darani bid'ah piye wong barang elek kok geger. Tong. Jamaah. Ya supaya ora mirip Nasrani teman-teman kangkang nak mangan ya takon tong mangan. Sebenarnya enggak mirip napa? Jadi dulu kiai-kiai yang beda bahasa Ki Fakih itu udah sering gejol-gejolkan. Ya cuma ana sing kebablasan. Sing bahasane masyhur Mbah Damanduri Sampang. Dia terkenal wali tapi ngawur cara syariat. Itu dia pakai kancing emas masyhur. Lama saya sarang kan syariat kan enggak seneng. Mbah jenengan wong lanang ngangge masak dosa. Dosa iku nak aku sing seneng Mas. Iki masih sing seneng melok aku. Kita kiai syariat non syariat terus kacau. Jadi ya mulai dhisik gejol-gejolkan. Wah, ya repot. Memang begitu kan. Nabi itu enggak boleh senang perempuan. Karena termasuk khasnya Nabi itu disenangi perempuan. Masyhur sing edan Nabi Sayyidah Khadijah, ku edan kesemsem, kepengin dirabi Nabi Muhammad. Sofia itu anaknya rojo cantik. Dia ikut perang bapaknya itu saking terkenal. Ono wong ganteng jenenge Muhammad. Dia kepengen roh melok perang, kepengen roh bukan dekat. Terus bareng roh Nabi ganteng donga yo kalah.
Kau nak kalah ditawan jadi amat. Jadi nggak bisa kamu mengatakan Nabi itu terbebas dari dunia perempuan. Nak seneng iya, tapi nak disenengi. Ya saya kira Nabi Yusuf be Zulaikha, sing edan seneng Zulaikha ta Nabi Yusuf. Zulaikha. Jadi kena warasatul anbiya, darah sing seneng kok ya. Tapi disenengi loh, ora seneng ya. Oh masyhur itu dulu. Mbak Jati Gelang itu istri yang kesekian itu ada yang minta dinikah. Kau kepengen dunyane manfaat. Nak kowe kan gak udah boleh rondo. Ngerayu terakhir ngancam, jejak kiai ra berempuan. Iku gak warasatul anbiya kok terakhir ngancam bareng. Gak belum tak wayah urip pemrak baru kalau ora ngene iku dhisik Nabi ku wong wedoke sing edan sempurna. Masyhur kaya Sunan Bonang senengane tirakat. Itikaf ben putri Cempoe wedan nunggoni sak metune. Sunan jajal guys, salat sikil sitok. Insyaallah 2 minggu wong wedok teko ngenteni. Sikil sitok lho syaratnya. Sunan Bonang dikasih sikil sitok lho. Sitok kan. Ya betenan salat nganggo sikil. Ibu putri Cempo ngenteni, saking kepingine dirabi. Saiki ora iso. Wong-wong wae aku do golek-golek. Terakhir lewat ancaman mah. Lah gak ngono rayuan. Iku ora warasatul anbiya, tapi tetep halal ya, nah halal tetep halal. Tapi aja mengklaim iku warasatul anbiya. Ngono to dadi sing nganti para anbiya iku do sowan. Nabi ku nyen menarik. Nabi Musa itu datang ke Nabi Syuaib. Kamane teko, asline ra niat teko. Kemudian hasil membantu 2 perempuan putri Nabi Syuaib. Bareng roh Nabi Musa ganteng langsung. Ya abadi stajir. Pak cah nom niku sewa. Inna khaira man istajarta qawiyul amin. Tapi Nabi Syuaib langsung paham. Nak putrine ku seneng Nabi Musa terus ini uridu an ungki haka ihdabnatayya hataini ala antajuroni samania. Ora usah nduk ora usah tak sewa tak rabekno kowe. Artinya Nabi Musa sing seneng ta putrine Nabi Syuaib seneng. Putrine Nabi Syuaib. Jadi di antara ciri khas Nabi ku wong wedok roh Nabi ku mesti seneng. Nabi ku nate beat wong kafir sing termasuk Hindun sing nate ngunyah-ngunyah jantungnya Sayyid. Iku roh Nabi langsung iman Hindun. Baru di beat Umar moh, alim moh. Kudu kowe dhewe mah. Jajangkan wong pernah bulik. Mulane Nabi gak pernah mewakilkan beat perempuan sama Sayyidina Ali itu. Mergo ora gelem. Mulane ning fikih kitabul ikhtilaf lanang wedok kumpul piye. Akhirnya istisna illa di hajatin. Perkarane ku. Tapi hajatin Nabi syariah gitu. Nah, hajatem kan zabaniyah gitu. Berarti Nabi ku menarik. Hindun kurang gendoni. Hindun itu pas perang Uhud itu sing nyewa Wahsy supaya mateni Sayyid Hamzah. Jadi Wahsy ketika Muslim cerita, aku Umar, kowe roh kowe liwat ning ngarepku, tapi rata suduk lah entuk apa. Wong kontrake nek mergo Sayyid Hamzah itu diduga membunuh keluarganya Hindu, diduga tapi. Padahal yang bunuh itu hakikatnya ada Umar, ada macam-macam. Walhasil akhirnya siapa itu? Hindun itu ya. Hindun itu fokus nyewa budak dilatih. Kowe nak manah kidang Melayu ku kena ta ora? Kena. Tau ora kena, ora tau. Aku iki wong Beduwi, uripku iku kok benguru. Kidang Melayu kowe kena. Apa meneh menuso. Jarake piro? Sekian kaos, sekian. Wis pokoke walhasil disewa. Pas Sayyid Hamzah duel, ya sebenarnya bukan karena siapa Wahsy hebat, pokoknya pas Sayyid Hamzah duel dipanah gitu. Orang panah saking mangkeli Hindun masyhur dikunyah-kunyah. Nah Kila, Hindun itu menduga yang membunuh Handollah putranya itu siapa? Hamzah. Ketika Rasulullah itu Hindun melihat Nabi iman ketika Fatul Mekah di sofa itu di Gunung Sofa. Nabi ngendikan kan di atas sofa. Ini pentingnya tarikh. Itu wajah Nabi itu gak mungkin. Mana dorofi wajihi alima nahu laisa biwajin kadzab. Orang lihat Nabi itu pasti yakin kalau dia itu pasti Nabi, tidak orang biasa. Saking tadi auranya. Mukmin. Bareng mukmin PDPA diwakil orang gelem kudu Nabi dhewe. Mulane Quran ya ayyuhan nabi idza ja'akal mu'minatu ya yubayyinaka Nabi sendiri yang apa? Membiayai. Allah yusyrikna billahi syai'a wa la yasrifna wala yasnina wala yaqtulna auladahunna. Ini mulai masalah. Ya nduk yo kowe tak biat ora oleh sirik, ora oleh maling, ora oleh nyolong, ora oleh mateni anakem. Ora oleh mateni
anak. Ketika mulai wala yaqtulna auladahunna, kalian perempuan enggak boleh membunuh anak kamu. Itu langsung usul. Ya Muhammad, itu tidak mungkin. Anak-anak kita mulai kecil kita rawat. Setelah besar kamu bunuh, iya. Kalau kita yang bunuh, enggak. Robbainahum sigharan wa qataltumuhum kibaran. Nak cilik tak rumat iyo, gede mbok pateni. Ora ngarah kene sing mati. Dia berkode itu. Alhamdulillah itu anaknya dia pas umur ABG puber besar umur 12 tahun dikon melok perang Badar delalah terbunuh. Info yang beredar yang bunuh itu Hamzah. Akhirnya mangkel dengan mana muni Robbainahum sigharan wa qataltuhum kibaran. Terus kanjeng Nabi mengsem. Kamane ya jan, sing pateni ku aku. Salah melok perang jaro, tapi Nabi kan gak tahu ngendikan sengak. Cara kowe sing dadi nabi yo. Salah melok perang sing ngongkon sapa. Tapi Nabi kan ora kowe. Mulane kira dadekno nabi rusak agama. Nabi ngoten mencem tok, mengsem ngono tok. Itu ada sahabat yang guyon-guyon di pinggir. Sajane sing mateni aku jare itu. Ya do guyon-guyon. Keliru ora Hamzah jadi udah cocokan, tapi kan wis keliwat. Jadi Nabi main sempat buatan dijawab. Tapi Hindun pun tidak mengurangkan imannya mergo ndelok wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kayak imannya Khalid. Khalid bin Walid itu pertama iman itu gara-gara perang Uhud. Menang dia perang, tapi sempat rawajah Nabi. Sudah pikiranis. Muhammad pun Nabi tenan. Aku gak iso mungkiri, gak seneng dekne ora iso. Nah, makanya terus disebut qad na'lamu innahu la yahzunukal ladzi yaquluna fa innahum la yukadzibunaka. Saya itu tahu mat wong kafir iku nyusano kowe, tapi fa innahum la yukadzibunaka. Hakikat orang kafir itu tidak pernah mendustakan kamu. Karena kalau melihat wajah Nabi itu pasti mereka itu iman. Tapi manusia semua kan punya hitung-hitungan. Nah aku iman. Jadi Abu Lahab biasa ketua aja anak. Wah lagi perkara wis anggere fungsi hasad itu wis hasadam min inti anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul. Mereka iman, tapi setelah tabayyana lahumul hak sebenarnya yang benar mana itu mereka tahu. Tapi mereka punya perhitungan kalau iman nggak jadi anak. Ya itu yang mereka tidak mau. Tapi kamu jangan ngira bahwa orang kafir itu pernah membayangkan Muhammad bohong, nggak pernah. Mereka tahu Muhammad itu nggak pernah bohong. Makanya mereka bilang majarobna alika kadiban. Saya tidak pernah Muhammad melihat kamu bohong. Tentu mereka manggilnya jangkar Muhammad. Tapi di hati mereka itu iman. Itu masyhur. Sama nak ceritaan ini satu kejadian dulu ya, dan nambah iman dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi itu baca Quran begini, kalau masih ingat ayatnya. Nabi baca Hamim Tanzil, Hamim Tanzil minar Rahmanir Rahim. Kitabun fussilat ayatu Quranan Arabiyyan liqaumi ya'lamun basyira wa nadhira. Itu dibaca terus sama Nabi. Itu ada Umayyah bin Khalaf, ada Walid, ada pokoknya dedengkot kafir. Nabi masih periode Mekah, Nabi masih lemah. Ketika Nabi baca itu di depan Ka'bah, di depan mereka, fa'in a'radu faqul anzartukum sa'iqatam mithla sa'iqati 'adu wasam. Jika kalian menolak iman kepada saya, maka kamu akan saya peringatkan azab yang menimpa kaum Ad dan kaum Samud. Iku Nabi langsung mulutnya ditutup ke Umayyah. Ansyuduka billah birrahim. Muhammad, saya minta sekali atas nama Allah dan kita ini masuk keluarga kamu. Jangan teruskan keinginan kamu menyiksa kita kayak zaman kaum Ad dan Samud. Ya Musa kok dipasutno wedi. Ditakok bariku mulai. Lha kowe iso ngono piye? Muhammad itu nak maksudnya aku mandi. Tapi ya tetap kafir. Ini menunjukkan Nabi memang figur yang unik. Makanya orang kafir itu enggak bisa tenanan musuhin Nabi ku ra iso. Wong dekne ku percaya nak iman. Cuma ini kan kepentingan politis tadi, kalau saya iman jadi anak apa? Anak dua. Makanya Allah ngendikan, saya tahu Muhammad orang kafir itu menyusahkan kamu. Innahu la yahzunukal ladzi yaqulun, tapi fa innahum la yukadzibunaka. Hakikat mereka tidak pernah mendustakan. Karena untuk orang dikatakan dusta itu kan nunggu reputasi masa lalu. Dan masa lalu Nabi Muhammad enggak pernah dusta. Sehingga orang kafir pun ya mau tidak mau harus percaya. Contoh lagi Fir'aun. Fir'aun itu kalau ada masalah berat, dia tidak bisa menyelesaikan. Ya datang ke Musa. Musa, kapasitas Tuhanku tidak cukup untuk menghilangkan semua musibah ini, tidak cukup. La in kasyafta an-rizsa lanu'minan nalaka wa lanursilan nama akabani Israel. Sudah, ngomong pangeran namanya. Urusan ini tidak cukup. Mesti kapasitasku tidak cukup. Pangeran namanya kon apa? Kon hilang.
Ngakoni dene ra pangeran sejati ngakoni. Nabi Ibrahim, para meneh Namrud. Namrud itu lungguh ning kursi singgasana ditonton wong akeh ngobong Ibrahim. Buar ngabis bulat-bulat didelok ben. Ngudekne kok dhuwur, wis wae strategis. Roh Nabi Ibrahim itu tenang-tenang ning jero geni. Ijek mangan kurma terus mau kipasan perkara runtusan dikasih Jibril masuk. Bareng bar diobong kabeh Nabi Ibrahim kan mlaku. Mlaku parani Namrud. Piye aku kok rapopo kok selamat jare. Jawabe Namrud lucu. Kulo nu gadah tarae. Nikmar Rabb buka. Pangeran tenan, pangeran. Nah Namrud sebab ini nikmar Rabb buka. Pangeran asli. Maksudnya nikmar asli. Jos. Makanya saya mohon yang teman-teman saya di sini yang sedang jadi kiai, kowe ora usah susah. Nak digedhengi wong fasik. Wong fasik gedeng kiai atine ora. Gak ono wong fasik sing dicecet-cecet. Misale maling gedeng kiai kan wong fasik gedeng kiai, tetep ning atine. Jom dadi wong Mbak Mustofa itu mesti ngono ning atine. Wes gak mungkin ora tak jamin. Muskulu mauludin yuladu alal fitrah. Manusia itu fitrahnya pasti benar. Ono gak maling dicita-cita anake dadi maling mesti anu diku lho Pak Yai iku sing biasane musala. Senajan to ning uripe gedenge pol Kiai. Tapi nak cita-citane itu saiki maling kepen mantu santri apa mantu maling? Jawab ya. Santri. Makanya kebenaran itu pasti ja'al haqqu wa zahaqal batil. Ketika barang hak muncul, pasti yang batil itu hilang. Maling pun, gendo pun, lonte pun mesti ngakui fungsi orang soleh. Nah, saiki agama ulama sing detailnya ten iki jarang, sing purun nerangno detail. Mungkin ulama banyak sing kersa nerangno detail jarang. Kaya mau termasuk faktor ngaji ku undangan. Waktu nentek mbok ngelem sing undang, dadi akhire ape ngaji tenanan wis. Nah, kula kan ape ngelem sapa? Undang ning kene ora jelas. Sing tanggung jawab ora jelas. Justru wis ikhlas wae ngaji. Dileng-elengi ayat Allah apal nang Allah tahu bahwa kamu Muhammad susah oleh komentar mereka, tapi hakikate fa innahum la yukadzibunaka. Makanya Firaun akhirnya ya amantu annahu la ilaha illalladzi amanas bihi banu Israil. Saya itu iman enggak ada Tuhan kecuali Tuhannya Bani Israil. Jadi ngerti, dan sampean ben ngerti. Makanya kenapa agama Islam itu ada di Eropa, di Amerika, di mana-mana. Karena percayalah, nurani mereka, akal mereka pasti lebih mudah menerima konsep Tuhan satu ketimbang Tuhan macam-macam. Mun aja ngatur. Nah, kita jadi kiai orang fase gedeng, percayalah mereka didik anaknya pun nggak ingin fase kayak dia. Cung Pak Yai, cung Bapak wis ngene tok Bapak wae. Liyane ojo. Sebetulnya kan kita diterima itu banyak sekali. Kiai ini segampang mutung. Kiai ini ku gampang mutung. Jadi nak kan coba Indonesia itu. Gak ono nabi lho Indonesia. Wong Islam mulai minal masyriq ilal bapak ora iso maca Quranane melok Iqra, iso maca Quran melok qiraati iso maca Quran. Atas bapake poso. Lah kok poso, Pak? Biasane ora poso. Isin Gus, anak wis poso isih cilik. Kok anake melok TBG. Daerah kula teng mboten sing teng pas desa kula pancen pesantri. Daerah-daerah abangan nek ono TBG wis terus bapake do poso gendong anake. Kok anake poso melok TBG bapake urung melok poso. Lah niat, yo ora niat Gus pokoke poso ngono. Oh iya. Aku takok iki sah Gus, sah. Men apik yo ora sah. Soalnya serau sabuk ngono mbok fikih tapi itu niat ngene ya, sono tapi itu niat bar. Kok kanggo santri wah bangan nek gak mangan yo. Sah. Wah angel tem. Paham ya? Karena agama ini agama fitrah, pasti kecenderungan manusia bela yang benar. Fitrah tawahil lati fataran nasa napa alaiha la tabdila napa li khalqillah. Jadi sing beda-beda iku non muslim. Nah wong Islam masih sawangane beda ning usuluddin tetep sama. Niku pangerane Allah Subhanahu wa taala. Fikhtilafim ing dalam oleh bedane alladzina kafaru fi ma ing perkara ya'buduna kang nyembah sapa alladzina kafaru ing ma. Wa kan lan ana sapa alladzina kafaru usya'an niku pira-pira napa kelompok. Firaqon tegese pira-pira firqah fi dzalika ing dalam kono-kono adi. Kulo hisbin saben-saben kelompok. Minhum sangking alladzina kafaru bima kelan pendapat atau bima kelan pegangan ladihim kang ana ing lan sandinge ladina kafaru indahu menurut ladina kafaru iku farihina iku seneng kabeh. Semua kelompok merasa benar sendiri. Mereka bangga dengan pilihannya sendiri. Masruruna tegese seneng kabeh.
Wa fi qiraatin yang siji qiraat dawuh faroku. Jadi orang minal ladzina farroku tapi apa? Minal ladzina faroku dinahum wa kanu syi'a. Manane faroku taroku tegese ninggal sapa wong-wong dinahum ing agamane wong akeh alladzikang umiru kang den perintah sapa ngakeh diiklan.